Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for clicking on this video. I'm doing Uthando Nestembu review. Baka Moseleku ba tswile ka mokana for trip ba ba Moseleku se pitša ya ka go mosadi ga go wa mathomo ile go Mmaqele go mme ya fihla ka go Mmaqele go dije le gore Mmaqele ga gona mo founela motša gore yena ga a sepele le bona Moseleku a ka no tšea bana ba gagwe a sepela le bona. So Mmaqele o boletše gore taba gore yena a sepile a ye tripile le family ga e rate ka gobane ge ba sepetše ka mokana go ba le taba gore o hwetše ba nolwa jalo o bono bona gore this time a ke sepele le bona ka gore re phela re ilwa o lapišitše ke dintwa. Nabile mma yene ke second wife yena o boletše gore o tlo sepela o ya trip mara ga tsebe gore o tlo dira jwang ka lebaka la gore koloi ya gagwe a e napile le kalo o bona ene yena o na le bana o na le ditlogolo bana ba gagwe ke ba bantši. So Mmakhumalo a bona gore ka gobane o na le bana ba e leng gore ke ba bantšinyana a mo offera koloi ka gobane Mmakhumalo o na le dikoloi tše dintši a re o tla mo adima koloi Makwabe a berekiša koloi ye ya Mmakhumalo gore a kgone go sepela le bana ba gagwe le ditlogolo tša gagwe ba kgone go sepela ka moka. Ge ba fihla kwa ba surprise-itše Snake ka party Sneo ba birthday gomme ke ga thabile a re ke thabile gore ke kgone go celebrate party ya ka le family ya ka e le ka mokana ga yona be ba thabile ka mokana ga bona. And ebile se se košang go se ke gore a senke ba gagana this time a zanga go ba le dintwa a senke ba bolela gore Snake ngwana go sekwe mo family Sneo ba thabile le bona be ba thabile. Nabile ba ntše ba dutše mola Mmakhumalo a thomo lebella a re a lebella bana ba le a bona ile gore Sibindi le Mpumelelo le Mnini ba swere difounu tša bona ba busy ba pressa difounu gomme Mmakhumalo a re e le gore lena ba babedi wa le busy ka difounu ka gore le a bona gore ke nako family ya gore a re sware difounu. And then Mnini a napa re nna go ne le selo se re ka se bolelang re bona go kgomotse go le quiet jale rena re bona gore re pressa difounu tša rena. Baba Moseleku a napa re hey wena Mnini ebile o dirile gabotse wa bolela pero santse gore re bolele ka wena re tlhalosetse gore gane o bo re go diragala eng ka founu wa gago. Nabile Mmakhumalo a napa a thoma ba swara topic ya gore Mpumelelo go ile go lika video ya gagwe mo e leng gore o ba na le mosadi o e leng gore o ba na le yena ba tsenetše tša thobalano. Nabile Mmakhumalo ke ge a tšwela pele a bolela ka tšona a thabile a rasa re ke re go kwa voice ya gago wena Mpumelelo ke no re ge ke theeletša fela ka re voice e swana le ya papa gago ke yena ke Mpumelelo wa dirang dilo tše a re ya a re a sa bolela a re ngwanyano la mo dire jwang ka nako e le gore o ba tsenetše tša thobalano le yena. Gabile Mpumelelo ke ga tekwa a se gabotse ka lebaka la gore ba bolela ka dilo tše e leng gore o ba di dira ke dinnete ene ebile o ba tsenetše tša thobalano batswadi ba gago ba gona mo ka mokana ga bona bana ba gabo ba gona be a bontšha e le gore a rate ntho e leng gore ba e dira. Sneana ba a bolela gore tabe e leng gore ba e dira ya gore ge re tšwele ba phele ba bolela ntho e leng gore ga se yona a ke kwane le yona mara sa go thabiša kore this time Sne a senke Baba Moseleku a bolela selo ka yena ba no tla le keke ba mo surprise ba mo opelela gwa tšwela pele ka gona. And then Mangwabe yena o tlile šetše le latanyana ge a itla ngwana gagwe ke ga mothabetše a re mama Baba Moseleku a re ke be ke wiša o ka re Mmaqeleng ka ba le gona le yena bana ba gago ba tle ba kgone go thaba wa bona gore ngwana o thabile ga bona Mangwabe a fihla gore ba le bona ge le gore mma go bona o ba le gona be ba e tlo thaba ga kudu ka gobane ke yena ba e tlo hlokomela bana ba gagwe. Ene gape ye nngwe e leng gore o ka re tabagolo ke yona ke ka lebaka la gore Mmaqele ore yena a senke a tšea monna motho so a nyako gore ge ba tšwele di-trip ba sepetše e be e le gore Baba Moseleku o bolela gore go ne le mosadi e leng gore o robala ka go yena yeo ke e leng gore ga a dumellang le yona jalo ka gobane sorry Mmaqele o ba se gona
baba Moseleku a bona gore ka re mosadi o mogolo ga a gona ene be a šetše a mo buketse ka mora o tla bona gore o tla tšea o mo fenye. Mara jwale nna nto e mmakaditšeng a kudu ke makaditše ke Makhumalo o kare o ba nwele jwala o ba bontšha o kare o nwele ene taba gore a bolele ka taba tša dithobalano in front of bana ba bannyane. Ke kwele Maine a bolela gore wa mosola ge a bolela ka ditaba tša thobalano in front of bana ba le ka gobane ke topic e leng gore ke e sensitive and Magwabe le yena o ba se a thabara hai wa tsakeng batho ba ba hloka Modimo. Mara Magwabe yena ke ga Makhumalo yena ke ga thabetse tabeo a tšwela pele ka go bolela ka yona a sa fetse ya no fela a bolela gore Sibindi bo dira so Mpumelelo bo dira so ka nako le one le ngwanyanola ebile voice ele be ke no re ke ya gago. Maine a napa a re wena Maine mna be ke tibotse gore o tla kwata ka ge ile gore mothola o bolela ka se topic e leng gore ai a se ya swanetše gore a e bolele pele ga bana a re tsebe gore mohlomong Makhumalo gore ya ka gore o sa le o monnyanenyana mola go bona go ba jwang. Napile Maine a bolela gore baba Moseleku ka nako ba bolela ka yona mo radiong o mo founetse baba Moseleku a mmotša gore theeletša gore go diragalang ka ga Moseleku. Baba Moseleku ba kwatile a omanya ke gore bona ya ba o ka re o ra yena ke yena le gona kwa gore basadi ba lebe ba nagana gore ka mokgo le kgarebe lela le dira ka gona be le bolela as if ke baba Moseleku mara ka morago a tla bolela gore ke Mpumelelo and then le di-picture tša bonagala gore ke di-picture tša ke Mpumelelo e leng gore o ba tsenetse tša thobalano le yena le bona basadi ba le ke nagana gore be ba nagana gore ke baba Moseleku ka ge ile gore voice ya Mpumelelo e swana le ya papa go ka le nna ke be ke kwa videoela nako Sibindi a re ke re hao ke baba Moseleku motho gante a wa se baba Moseleku ke Sibindi ke re ene plus o tlhakanya le gore baba Moseleku o na le basadi ba e leng gore ke ba bantšinyana so be ke nagana gore ka re monno ba le basadi ba bantši mohlomongwe e ka be e le nnete e le yena baba Moseleku mohlomongwe ke mosadi ya bo 5 o dirile dilo tše e leng gore ga se tšona tša go tšwa tseleng. Inyona tšeo tša Uthandones Temple. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe.